Бүгүн эмиэ ыралатан куйаас да куйаас күн буолбут. Үтүө киэһэннэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Өссө биир сайыҥҥы киэһэ үүммүтүнэн биһиги дьоттон эпиирбитин эһиэхэ анааммыт саҕалыыбыт. Оттон киһи хадара бу куорат күн аайы куоракка хартаха киһи хадара халайар курдук буолар. Де тыаһа, ууһа, хастартан киһээҥҥэ да киһи хадара сынньамат онно маннык кэмҥэ киһи туох эмит саҥа иһиргэ сылдьан туох эмит атыны көрөн биһи көрөөччүбү билин дьэ бу маннык кэмҥэ дьиэҕэ хааттаран олордохторо дии. Оттон билигин хас биирдии куорат олохтооҕо баҕа санаата ханна эрэ тыа таһыгар бу хахабыт эрэ кэрэ миэстэлэрэ наһаа элбэхтэр дьону көрүөхтэрин арааската баҕарар буолуохтаахтар ол эрэн билигин биһиги ханна эрэ манна баар буолан хаалбыт киһи баар ини дии. Билмэник этэргэл волшебный пачка бэлэмнэниэххэ эргийэ билин ханна эрэ тиийэн аларбыт буолуо. Оны маннык просто көннөрө ылам илиибинэ маннык таһынан кэбиһэм диэ чону баар баар тиийиэхпит дии. Аха, дьара. Биир, икки, үс. Уай, киһи баҕа санаата түргэнник да туолар. Бу биһи ханна баар буолан хааллыбытый да? Көрдөххө, 1860 сыллаахха Арҕаа Хаҥалас диэн улууһа диэн ааттана сылдьыбыт сиргэ, онтон бу кэлиҥҥитэ 1937 сыллаахха кини Орджоникидзевскай диэн оройуон аатын сүкпүтэ, ол кэнниттэн 1992 сылтан ылата. Ата дьэ бары билэргит курдук, дьэ билигин биһиги бу көрөргүт курдук Хаҥалас диэн ааттанан, билигин дьон-сэргэ дьэ хаамай сөбүлээн сылдьар миэстэлэринэн буолар. Ол курдуктан Хаҥаластан төрүттээх биһи көрөөччүлэрбит билигин дойдуларын көрөн үөрэр буолуохтаахтар. Онтон араас улуустарга, нэһилиэктэргэ сылдьар дьон дьэ бу Хаҥаласка бары билэргит курдук туризм дьэ күүстээхтик сайынна. Оннук аһа ол курдук манныттан аҥардас Өлүөнэ очуостара даҕаны дии. Бу үгүс киһи манныттан талаһар, кыһын буолун, сайын буолун баран сынньаныахтарын баҕараллар. Онтон бу күрүлүүр, булуус, тукулааннар. Эмиэ бэйэтэ айылҕатынан оттон ырыаҕа ылламмытын эмиэ эһиги бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Ону тэҥэ оттон Еланкаҕа эмиэ дьон-сэргэ дьэ сөбүлээн сылдьар. Уонна оттон араас элбэх сирдэр бааллара. Бу Тамаҕа бу бизонарийдаахпыт. Онон бу Хаҥалас улууһугар кэллэххэ биллэн турар киһи үгүс араас сирдэри көрүөн, сынньаныан сөп. Онтон биһиги ханна бардыбытый? Ото биһи Өлүөнэ очуостарыгар сылдьыбыппыт тиһаас, оттон үгүс көрөөччүбүт сылдьыбыттар. Онтон билигин бу маннык кэмҥэ киһи биллэн турар билин дьиэҕэ хааттаран олорор илиһин буна саатар биһини кытары күөх экран нөҥүө эһиги эмиэ бүгүн бу Хаҥалас улууһун сорох ытык кэрэһэллэригэр тэҥҥэ сынньанаргытыгар ыҥырабыт. Аһаа, интириэһинэй буолуоҕа, биһигини кытары тэбис тэҥҥэ көрүҥ, сылдьыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Биһиги бу дьэ Покровскай куоракка кэллибит. Куораппыт дьэ тупсубут эчи кыраһыабайын. Дьыбытын Покровскайга биддэмит. Покровскай куоракка кэмгэ тахин биһи дьан бабыллар. Онно өйдөөн көрдөх хаддар өчүбэт биэри кытылынан хаҥа эбиэк бөтө тутулла турар эбит. Оттон ити ыйыталастым ээ түһээт даҕаны массыынаттан түһээт даҕаны ити эттилэринэн биһиги граҥҥа үлэлэһэммит кыайаммыт иннэ били биһиги набережнай курдук оҥоруохтаахпыт диэн эттилэр. Наһаа үчүгэй. Уопсайынан бу Хаҥалас улууһугартан биһиги бу биирибит хаҕын пиппи курдук туризм олох бэккэ диэн хайдыбыт сирэ буолуохтаах. Маныаха бу туһунан биһиги Хаҥалас улууһун баһылыгын холбуйааччытын кытары кэпсэтиэхпит Олег Валерьевич Ениевы көрсүөххэ. Олег Валерьевич үтүө киһиннэн. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Тон дьэ Хаҥалас улууһугартан үгүс киһиттэн билэр дьэ Хаҥаласка туризм диэтэххэ олох ханна баар тиийиэххэ сөп, ханна баар тиийэн сынньаныахха сөп дии. Ону этээччилэр дии. Аха. Билигин оттон көҥүллэнэн турар диэни биһиги истибиппит. Оттон ол билигин булаана дьэ ааҕыаххайыҥ эрэ бу. Хаҥаласка кэллэххэ чахчы киһи ханна сынньаныан сөбүй? Биһиги бүгүн бу туризм туһунан кэпсии сылдьабыт сэп. Хаҥалас улууһугар билигин бараммыт сорох миэстэлэрин көрөөрү сылдьабыт. Ону ол туһунан сиһилии көрөөччүлэргэ кэпсиириҥ буоллар. Сэбиттэн кырдьык сөпкө бэлиэтиигит ол курдук бу биһи республикабытыгар бу Хаҥалас улууһуттан Мекка диэтэххэ сыыспатым буолуо ол курдук оттон биһи улууспутугар араас араас дьикти көстүүлэр даҕаны кэрэ да көстүүлэр элбэхтэр ол курдук оттон бу Самартай хочотугар сытар бу Көрүллүүр диэн оттон бу үрэх водопад баар ону таһынан булуус баар Турук хайа баар онтон бу Эркээни хочотугар оттон ити аҥардас куллатыттан саҕалаан бу Өлүөнэ очуостарыгар, Сиинэ остуолбаларыгар, Буотама үрэҕэр тиийэ холобура бу Хаҥалас улууһугар кэлэр киһи элбэх араас хайысхаҕа сынньаныан сөп диэн. Ону таһынан буоллар бу аан дойдуга биир баар бу Тукулаан диэн бу аҥардас кумах хайабыт эмиэ холобура инньэ барыта киирэн турар диэн сөп. Улууспутугар билигин күн бүгүн туризм хайысхатыгар буоллатын 16 урбаанньыт үлэлии сылдьар. Онутун баран бары буоллаҕына нэһилиэк нэһилиэк бу туох аайы бэйэлэрин хайысхаларын тутуһан оттон араас өҥөнү оҥорон олороллор. Гостиница буоллун, кафе буоллун, остолобуой буоллун, ол барты ол өттүгэр бартыгар урбаанньыттарбыт сүрдээн үчүгэйдик үлэлии олороллор. Отут хобут туристыыр баазалары тэрийиигэ туох ирдэбилэри бастаан иһэ туруораат? Бастатан туран биһи бу дьон сынньанарыгар хэптээх условия оҥоруохха наада диэн. Бу былыргылыы уруккулуу буолбакка эрэ дьиэ-уот туттубут даҕаны уже бүттэ диэн буолбатах. Ол эбэтэр буолла билигин уже аныгы көрүүнэн, аныгы ирдэбилинэн биһи тон туруорса сатыыбыт. Обязательно душ, благоустроенный туалет, ас-үөл өттүнэн буоллаҕына барыта хааччылыылаах буолуо диэн. Онон билигин барыта да буолбаккалар уже билигин урбаанньыттарбыт онно тардыһан эрэллэр, уонна үлэлэһэн эрэллэр. Онон бэлиэтээн эттэххэ билигин быйыл буоллаҕына предпринимательство министерствотыттан конкурс биллэрбитэ именно бу проект оҥоруутугар диэн. Онно ол конкурскаттан үс улуус кытынна. Элбэх улуус кытынна, онтон үс кыайыылаах буолла. Онно ол иһигэр биһи кыайыылаах буоллубут. Онно буоллаҕына бу Батамай диэн бөһүөлэк бар, ити Өлүөнэ очуостарын утарыта. Ол Батамайга буоллар биһи улахан проект бэлэмнээммит, ол ол үбүлээһинэн улахан проект бэлэмнээммит биһи Россия таһымыгар уже киирсэргэ бэлэмниэхтээхпит диэн ол докумена. Сеп, онтуга ол барыта үбүлээһинин хайыр буоллахха оттон ол тутуута буоллаҕына 200 миллион курдук буолуохтаах диэн. Эп ити биир бастакы улахан проекпыт буолар. Эп онуттан ити бу кэлэр кэккэ сылларга сүүрбэ 2 сылга жеттун олоххо киллэрэргэ биһи ол документы бэлэмниэхтээхпит диэн планныыбыт. Дьэ чахчынан өтөн салгыы сайдыы өтөн химинник барар буоллаа дьэ аха вот оттон Билигин оттон дьэ бу сынньанар баазалар бара аһылыннахтара дьэ Хаҥалас улууһугар. Бара аһыллан. Онон ирдэбиллэри химии тутуһарга дьэ хонтуруол баар буолуохтаах. Да, ирдэбиллэри тутуһар тутуһарга хонтуруол баар. Ол эбэтэр өрөбүллэргэ эрэ буолбакка үлэ күннэригэр эмиэ биһи бу административнай комиссия уонна полиция сотрудниктара бэрэбиэркэ өттүн күүһүрдэн иһин бирүүлүү тураллар. Оннуттан бу именно санитарнай нуорманы ирдэбили барытын тутуһарга оттон биһи бэйэбит урбаанньыттарбытын эмиэ ирдиибит уонна административнай комиссия эмиэ оттон сокуону кэһэр урбаанньыттарга оттон сөптөөх миэрэни ылар диэн этибит. Отут Сахабыт сиригэр дьэ бу Хаҥалас чахчы даҕаны айылҕатынан кыраһыабайынан биллэр. Киһи холобур ыл даҕаны холобур билигин дьэ чахчы урбаанньыт буолар үгүс дьонуттан урбаанньыт буоларга оттон кыһаллар. Ол онно буолла ханнык эрэ миэстэни ыламмын дьэ мин эмиэ бу сынньанар сир курдук оҥоруохпун баҕарар буоллахпына иннеттон ханна барабыный тугу гынабытый баҕар эһиэхэ кэлэбит туу эбэтэр тура хамыыһыйаҕа тиийэбит туу Сөп, бастатан туран холобура оннук кэрэ сирбит кырдьык бу Хаҥалас улууһугар элбэх оннук баҕалаах киһи элбэх сөп. Ону бастатан туран биһиттэн бизнес проегын көрөбүт, былаанын көрөбүт, туох бэйэтэ угар үбүлээһинин көрөбүт, уонна төһө бу аныгы үйэҕэ эппиэттиир объектары тутарын көрөн баран холобура заявка быһыытынан биһи кини заявлениетын ыламмыт холобура ол сири бигэргэтиэхпитин сөп. Оннуттан бастакы сылларга холобура 3-4 сылга арендаҕа биэрэн оттон бэрэбиэркэ курдук хайыан сөп. Оннук опыт бар, оннук дьарыктанааччы уже бу именно Хаҥалас эрэ улууһун урбаанньыттара буолбатах, биһиги улууска дьарыктанар, атын улуустан кэлбит, куораттан кэлбит урбаанньыттар эмиэ бааллар. Төһө киһи сынньанан кэлэн барарын игин кэтиигит тутуар ону мониторинг курдук Биһи ыытаҕыт холобура мониторинг курдук ыытабыт, ону бу аҥардас өрөбүллэргэ биһи холобура ааҕыыбытынан буоллаҕына оттон 6-7 тыһыынча киһи бу куораттан уонна атын оройуоннартан кэлэн сынньанан барар. Биһи биһи улууспутугар бутун именно итии күннэргэ диэн. Бу Төхтүртэн саҕалаан ити Сиинэҕэ тиийэ, Куонаманна тиийэ оччо киһи кэлэн барар. Аны туран дьэ билигин биһиги айылҕабытын харыстыахтаахпыт диэн этэбит. Дьон сэргэ кэлэр, дьэ биллэн турар дьэ Республика араас шашлыктыыллар, муннуктан кэлэн муннуктан кэлэллэр, сынньаналлар, ол кэнтэн дьэ бөх-хах хаалар эмиэ баар буол буллаа дии. Ол баар Маны суол. кытары хайдах охсуһаҕытый? Ол баар суол бастатан туран ити өҥө оҥорор урбаанньыттар аан бастаан бэйэлэрин территорияларын бэйэлэрэ көрөллөр. Но оттон биһи бу Өлүөнэ эбэ кытыытын барытын хайдах даҕаны урбаанньыттарынан хааччыйбаппыт. Ону буллатын инньэ үксүн биһи баһылыктарга тирэҕирэбит. Ол курдук нэһилиэк баһылыктара оттон ити чистый берег диэн араас хайысхаларынан биһи сыллата холобура бу бэйэлэрин территориялары сылга иккитэ-үстэ бэйэлэрин күүстэринэн оттон хомуйаллар бөхтөр. Но оннуттан араас указателлэри туруора сатыыбыт биһи бу туристарга кинилэр бу бэйэлэрин кэнниттэн бөхтөрүн хайдарынан илдьэ бараллара эбитэ буоллар диэн. Оннуттан биһи ол свалкаларбыт тигиннэр барта аһаҕастар холобура ну ааһан иһэн ханнык баҕар холобура нэһилиэк свалкатыгар киллэрэннэр кинилэр ол бөхтөрүн хаалларыахтарын сөп диэн. Көрдөһүм этэ түгэни туһанан бу биһиэхэ кэлэр туристар бу бөхтөрүн бэйэлэрин кэнниттэн хаҕынан бараллара эбитэ буоллар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Аны туризм сайдыытыгар уонна инники туох хаһаахтары көрөҕүтүй, туох былааннар бааллар? Кэскиллэр бааллар. Оттон эппитим курдук ити бастатан туран Батамайга улахан проект бэлэмнэнэ сылдьар. Ол проекпыт биһи олоххо киириэхтээх. Ону туран буолла бу Эркээни хочотугар буоллаҕына эмиэ бу Орто дойду проега диэн эмиэ бу икки сыл анараа өттүгэр бу улуус дьаһалтата бэлэмнээбит эмиэ улахан проектаах. Ол проект эмиэ биһи бу федеральный программа киллэрэммит үлэлэтэр былааннаахпыт. Ону ити аҥардас Хаҥалас киирии границаттан саҕалаан оттон бу көрүүбүт барта атын диэн ол эбэтэр бу оттон единый архитектурнай стиль бар буолуохтаах чинэми бэйэбит хайыбыт онно билигин эмиэ үлэлэһэ дьабыт ол эбэтэр бу эркээни өттүгэр оттон туспа стиль Өлүөнэ чөстөрөр туспа бу Самартай хочотугар туспа диэн холобур инник курдук хайысхаларынан үлэлэһэ дьабыт оннуттан биирдиилээн урбаанньыттар эмиэ бу бэйэлэрин тус бизнес-планнаахтар, проектордаахтар. Ол проекторы эмиэ оттон олоххо киллэрэргэ биһиги күүс-көмө буолабыт. Олег Валерьевич, онтон түмүккэ хобус Сахабыт сиригэр бу Хаҥас улууһун баҕар бу кэрэһэдэригэр хынньана илик дьон эмиэ үгүс буолуохтаахтар былаадьыт. Кэлбит бэйэбит да кэлбиппит ахсааннаах. Маныхаттан дьэ билигин бу күөх экраны биһи көрөөччү биһини кытары дьэтэҥҥэ сылдьан эмиэ көрүөхтэр. Онтон эн бэйэҥ бу хобор олохтоох киһи быһыытынан аан бастакы ханна тиийэллэрин сүбэлиэҥ этэй? Бастатан туран биир туох курдук маршрут курдук оҥорон холобураттан бастатан туран биһи улууспуттан Өлүөнэ очуостарынан биллэр ол курдук федеральный парка ол иһин Өлүөнэ очуостарынтан бу Саха сиригэр олорор буолан баран көрбөтөх дьиниттэн хайда эрэ мин эмиэ ылыммаппын ол иһинтэн Саха сиригэр олорор дьон мин санаабар бастатан туран Өлүөнэ очуостарынан киэн туттуохтаах ол иһин Өлүөнэ очуостарыгар баран сынньанан көрөн истэн бу кырдьык бу сүдэ үчүгэй сирдээхпит дьиэн оттон киэн туттар гына ханнык баҕар омукка ханнык баҕар дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиир гына оттон бастатан туран онно сылдьыахтаахтар дьиэһэниибин уонна онтон бу бэттээх бу булуус буоллун бу центральный улуустарга бу булуус курдук кырдьык кэрэ көстүү эмиэ ханна да суох биһиэхэ уонна оттон бу тукулаан биһи хайларбыт буолаллар ити кумах Бу барыта билигин аһаҕас дуо диэн көрөөччүлэр интириэһиргиир буолуохтаахтар. Бу билигин барыта аһаҕас бары үлэлии тураллар онон кэлэн сынньанын дуоһуйун диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй дьиэбиһиэттэн Өлүөнэ очуостарыгар тиийиэхпит аһарар ааҕабын. Биһиэхэ да бу наһаа куйаас эмиэ күн дии. Онон Булууска барарбыт дуо? Онон күндү Ото булуус таһыгар чугас күрүлүүр бар. Турук хай онно эмиэ сылдьахпытын сөп буолуо. Баран иһэ чону таарыйа Чону күндү көрөөччү билигин Ото кумахха тиийбэппит успейдаабаппыт буолуо. Уох була бай өҥөрүк куйаас көтө тиийдэхпитинэ. Онон күндү көрөөччү билигин биһитини кытары бу Хаҥалас улууһун сорох ытык кэрэһидэргитэр сынньанарга ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит көрөргүт курдук биһиги дьэ Покровскай куораттан араҕаммыт, Мохсоҕоллооххо кэлэммит дьэ бу паромунан туораан иһэбит. Ол курдук били биһиги Хачыкаакка тиийиэхпит уонна салгыы аан бастакынан күндү көрөөччүбүт эһиги биһигини кытары дьэ Бу өҥүрүк куйааска саха сирин олохтооҕо барыта даҕаны ымсыырар буолуохтаах, дьол курдук мууһунан килэйэн бүрүллэ сытар булууска биһиги тиийиэхпит. Аха, оттон эппиттэрэ дии, булуус хатыр маннык туга мууһа хороҕо ууллан эрэр диэни мин истибитим. Хэп ол дьиҥнээҕэ эбитэ дуу, кырдьыга да, ону эмиэ барытын бараммын көрүөхпүн баҕарабын. Онуттан сахабыт сирэ кэрэтэ хатыр маннык тыал үрэрэ, маннык туох эрэ маннык хаҥ-хаҕахтар хаҕар курдук эйиэхэ. Ото хадar оннук удумихана киирэр уонна хим бир хайа баҕар бу ытык кэрэ сирдэр кинилэр туох эрэ бээлэрэ үһүйээннэрдээхтэр. Дии туох эрэ олох номохтор баар буолуохтаахтар ону биһи бүгүн өттүнэн төһө кыалларынан миэстэтигэр тиийдэхпитинэ кэпсиир дьон баар буоллахтарына дьэ билэтэргэ нууччалыы эттэххэ легенды диэн баар олох кистэлэҥ баара буолуо дии балла дии. Аха, ото Миша бэйэҥ бу уста буолбакка бэйэҥ отто сылдьаҥын ти булуу күрүлүүрү иҥ көрбүтүҥ да турук хайаны? Ох, мин көрбөтөҕүм ол иһин бу көрөөччүлэри кытары тэҥҥэ бииргэ дьэ бу сири көрөөрүбүн саҥайанаан эбит. Эн көрбүтүн да? Мин көрбүтүм. Биирдэ сылдьыбытым наһаа үчүгэй этэ. Олох киһи иккистээн да барар, онон дьэ тэбис тэҥҥэ дьэ билигин биһиги бараммыт көрүөхпүт. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны тэйимэҥ. Дии, уонна хадар инник баран киһи маннык тыалга утары көрөн туран аламана хаҥалаас инник хадar хамараанньа хадар олох. Онту курдук сүрдээх үчүгэй настроениелаах биһиги кытары тэҥҥэ бииргэ. Да, бүтэһигэр мин хаҥалаас суолабын диир буоларыҥ буолуо. Оннук да буолара буолан, күндү көрөөччү биһини кытары бииргэ буолуҥ. Дьэ кэтэһэн күүтэн айаннатан аатырбыт булууспутугар тиийэн кэллибит. Көрөргүт курдук дьэ сайыннары бу мууспут ууллубакка сытар. Оннук-оннук бу сиргэ Дьокуускайтан баара-суоҕа 100 километр тэйиччи сытар сиргэ бу манна аҥардас олохтоохтор сөбүлээн сынньанар эрэ сирдэрэ буолбатах. Ол курдук аан дойду хайа баҕар муннугуттан манна араас туристар кэлэннэр биллэн турар бу айылҕа кэрэ дьикти көстүүтүн сөҕөллөр. Оннук. Онотон саамай дьиктитэ диэн күндү доҕоттор бу мууспут олох ууллубат сэп. Ону тэҥэ буоллаҕына бу кыһыннары кэллэххинэ ити уу сүүрүгүрэрин көрдүүр батта дии. Ити эмиэ сытар эбит. Биһи өтөн билигин бу биэриибитигэр эмиэ тиэ хайдах курдук үрүлүйэ устаатарын биһи эмиэ көрдөрүөхпүт, көрөөччүбүт ону көрүҥүтү бу хаара олох билэтэргэ чахчы даҕаны олох хаара хаарынан бу курдук Чүй баачык мууһулан тутуоххутун сөп чахчы олох хаһирин дьэ үгүс өттүгэр өҥүрүк куйааскаттан дьэ үгүс киһи биһиэхэ ымсыырар буолуохтаах бу аата үчүгэйин хүрүүкү һыртахтарын дииллэрэ буолуо дии. Оннооҕор күнү доҕоттор билэҕит сахабыт сирэ биһиэнэ дьэ араас бу граница таһыгар сынньанар сирдэрдээҕэр кытта итийэр, куйааһырар сөп. Оннук да кэмҥэ бу биһиэнэ муспут ууллубакка сытар. Бу курдук кэрэ буолар, онон дьэ бу аан дойду туристар маны дьэ сэҥээрэн кэлэн көрөөччүлэр хаартыскаҕа түһэллэр, оннооҕор бэйэлэрин телеканалларыгар кытта кэпсиир түгэннэрэ баар. Билигин манна дьон-сэргэ эмиэ бээтинсэ күн буолан дьэ бары тоҕуоруһа мустубуттар. Кинилэртэн билигин биһиги ыйытыахпыт дьэ манна Интэриэһиргиэххэ тохох туох хыл аайы кэлэллэр дуу, олох ырга биирдэ эмитэ хас да сылга биирдэ кэлэллэр дуу, онуттан муус это билигин өҥөрүк куйааска арый даҕаны кээмэйэ кыччаабыт дии. Эрээри булана бу манна уопсайа барыта тыһыынча гектар иэннээх эр олох ирбэт тоҥ мууһунан манна бүрүллэн сытар диэн олохтоохтор кэпсиилэр. Махатскаҕа олох түһэрэ турар киһи баар эбит бартын наһаа сэҥээрбит. Дорообо! Дорообо! Ааппыт туолбут кимниэний? Николай Слепцов диэммин. Хантан сылдьаатын? Бэйэм төрдүм уоһум Усуйаана. Бу билигин Дьокуускайга олоробун бэйэм. Дьэ, Николай, тубу манна бу булуус диэн сиргэ төһө элбэхтэ кэлэн бараҕат сынньана? Быйыл бу маҥнай кэлиим. Быйыл кэлэрикпин истэр этим. Оттон достопримечательность буолла. Олием бу быйыл оҥостоммун дьэ специально көрө кэллим. Алы сүбэйди вот. Түүтэ даҕаны барата. Ай интириэнэ хадда бу мус уллубака турара Итириэнэй. Да. Үгүс киһи даҕаны интэриэһиргии булуохтаахтар. Отон урукку кэмнэргэ кэлэһэ дьыбатаан да Николай. Вообще. Бастакы кэлибит. Онон биһи көрөн шебертлоргар эмиэ аан бастакытын биһини кытары бу курдук дьэ олох ирбэккэ сытар мууска көрөннөр сөҕөр дьон баар буолтахтар онтон баҕар биһиги бу экраммыт нөҥүө бу маннык мууһу көрөҥүт эһэ баҕар арыый даҕаны бу маннык өҥүрүк куйаас сиргэ хөрүүкү Онто итичэ уу туһунан тугу кэпсээтилэр ити үрүйэ устаһатар дии онтон ылан уу истигит да уохту Аа, били пока хаҥа кэллим ону баруобала иликпин. Дьаматтан баруобала мигин специальный бутылкалаайыннаа кэлбитим. Ити курдук ох курдук оҥостон хахайын олохтоохторо бу манна булуус диэн сиргэ кэлэннэр сынньаналлар, көрөллөр. Онтон биһиги Харскаа кытта түһэллэр көрөргө. Аха, бу бу көдөрөххө сөп. Бат харскаа түһэ дьаллар. Дьоммутугар бу манна кэлиэххэйиҥ. Дорооболорун. Дорооболорун. Аха. Ааппыт суолбут ким диэний? Здравствуйте. Лидия Ивановна Старостина. Ханта жаати Лидия Ивановна? Якутскайтан. Якутскайтан. Манна төһө элбэхтэ кэлээччигини да бастакы Үскэлээһиним. Тоҕо дьэ үһүстээн кэллим? Ну, нравится. Аха, наһаа сөбүлүүгүн. Да, наһаа үчүгэй. Только воды уллубут, конечно, быйыл. Обычно киэҥ үчүгэй баабылааччы олох. Хыл айы олаты кэтээн көрөргүнэн бу муха гаян иһэр курдук. Алаян көрөр иһэр курдук. Эми туохтан боло диһаныгыны? Оттон погода меняет, климат меняется, видать. Все-таки на халыйда халламмыт. Быйыл найти хайын турар. Уллар булла, сүһүрдээн хатардес. Букат уллан бүппүтэ була диһан. Очоно бу иһири маннык биирдэ кэлэн баран көрдөххүнэ эйигин хаста даҕаны тарда турар диэн аттыахха Оннук. Хим бир айын айы туоҕара курдук биле барыахтаахпын бу хирбин Оннук көрүөхтээхпин оннук диэн болара, хин оннук болара. Аха. Киһи көрүөн баҕара киһи. Махтанабыт. Махтал. Ити курдук көрдүгүт чахчы даҕаны киһи маннык кэллэҕинэ бу хөрүүн халгына хадара бэл бу аллараттан биэрэр буллаады. Ол иһин бааны киһи чахчы хадара бу манна оо өссө туруспут киһи диэн курдук хадара биле олох биле ойуур хаҕатыгар бардын да өҥүрүк куйаас. Сөрүүкүр аны Миша көрөҕүн ол дьиэ кэргэннэн кытта бука бара кэлэллэр эбит. Дьиэ кэргэннэн сылдьаллар эбит. Аха манна хаартыскаҕа бука бар манна кэлэннэр түһэллэр. Аха барытын үйэтитэллэр эбит. Киһи көрөн үөрэр. Дорооболоруҥ! Аха дьэ курдук бу дьиэ кэргэнинэн кэлэллэр эбит бу булууска. Аха эһиги бастыгытын кэллигит дуу эбэтэр Урут сиддер эбит халыҥ баҕайы этэ. Ол күн билин көрө кэлбит. Бүппүтүн кинне хотя Бэҕэт хантан сылдьаҕытый? Якутскайда. Ким диэн дьиэ кэргэҥҥитий? Илларионова. Илларионовтар. Бу наһаа үчүгэй эбит киһи көрөн үөрэр бу үүнэр эрэр дьэ оҕолоргутугар кэлэҥҥит маны айылҕаны кытары ситимниири, алтыһары эһикиннэргэ олохтуур буоллаххытчы. Оното бу аҕыйаабыт диэн дьон этэллэр. Маны эһиги тугу кытта эһэбээстигитий? Бу овраг бүүспүтүн тоҕус толору буолар урут сырыттахха билигин буоллаҕына бу олохпуй каай мин соһуйдум диир туга сайына куйааһа бэт ол иһин бараа күһүҥҥэ тиийбэтэ буолуо сотору уохта буоллаҕына көҥүлэ Сахабыт сирэ оттон улам-улам һылыйан эрэр диэн этэллэр итийэн олох хорох бу граница таһыгар ханньана барардааҕар да итиитэ бу күнүскү кэмҥэ оннук буолар диэн этэллэр. Онон глобальное потепление диэни сорох дьоннор этээччилэр учуонайдартан иҥэн истэн аһабын. Онтон оннук баар буолуо дии саныыгыт дуу, иһин биир хадара хахабыт эрэ тымныытын тутан туруо дуо? Это глобальное потепление барар дииллэр дии. Инан баран оннук наһаа бэт түргэнник бэринэ охсубат ини хотугу дойду. Бука тоҕус потепление барар ити Гренландия муус иҥин улаханнык кыччаан иҥин эрэр. Онон буоллаҕына иһин потепление барар баһылаа. Те историяны олох былыргыны ыллаххына олох даҕаны бүтүннүү муус дойдубута олох тэргиччи айын буолбут буолуохтаах. Онон дьылҕа хаан бэйэтэ быһаарар. Чахчы хахабыт сирэ күндү доҕоттор биллэринэн бу биһи тымныы кыһыммытынан биллэр буоллаҕа диэн онон биһиэхэ инник итийэрэ эгэн улаханнык наадата суох курдук хаддар мин бэйэм толкуйдуурбунан онон дьэ бу киһи маннык хамаан айыҥҥа күндү сахабыт сирин олохтоохторо эһиэхэ хас биирдигитигэр сүбэлиибин бу маннык сайын киһи итиргээтэҕинэ көрүҥ эрэ хайдах курдук айылҕабыт бу туспа ураты бэлэҕэ биһиэхэ бэлэхтиирий бу курдук биһиги дьэ хамаан айыммытыгар кэлэн баран мууһу илиибитинэн тутабыт бэйэтэ туспа морозильник курдук интэриэһинэй дии Оннук аһааттан хас биирдии киһиттэн бу манна үгүс олохтоохтор хайын олохтоохтор манна кэлэн сынньаммыт олохтоохтор онуттан бу Булуус диэн айылҕа паарката боһотуртаата хаҥа аһыллыбыта пандемиянан сибээстээн онон билигин дьэ бу көрөргө курдук дьон сэргэ биллэн турар ахтыбычча бу ытык кэрэһэргэ Хаҥалас улууһун биир эмиэ киэн тутта ааттыыр ытык кэрэһэригэ дьэ кэлэн эмиэ сынньаныахтарын, көрүөхтэрин, дуоһуйуохтарын сөп дии саныыбын. Аны туран биһиэхэ манна дьэ оҕолор сылдьаллар эбит. Оҕолорго биһиги манна чугаһыаххайыҥ уолаттарбытыгар. Дорооболоруҥ! Тут прохладно хотя бы. Ну, тут приятный вид, прохладно все же, и можно приятно провести время со семьей. В принципе, то же самое, разве что, ну, как сказать, мороза не хватает в Москве, если честно. Поэтому здесь хорошо себя чувствую. Вы из Москвы прилетели, да? Учусь в Москве, там зимы вообще не было, можно сказать. Снег редко выпадал. Поэтому, когда в Москве был, потерял, ну, счет времени, ну, потерял, как сезоны идут, скажем так. Когда я сюда вернулся, вернулся, наконец-то снова почувствовал. И более привычная обстановка такая. Биһи манна аан бастыгытын бу булууска кэлбит биһиги оттон ыалдьыппытын көрүстүбүт. Үтүө күн үтүө кэһэннэн. Эһигини эмиэ үтүө кэһиннэн. Дьэ хайдах эбитий хаҥа бу кэлбит киһи хараҕынан? Олус кэрэ, айылҕа сылдьар наһаа үчүгэй. Били дьиэ хааттаран олорон баран дьэ манныкка кэлэр улахан дьол курдук айылҕаҕа. Ол били куорат таас дьиэтигэр хааттаран олорон кэлэ сылдьабыппыт биһиги. Дьиэ кэргэммин итинэн, кыыспынаан, күтүөппүнээн, ийэмминээн. Төһө элбэхтэ маннык ханнык сирдэргэ бу аһакабыт сиригэр сынньанааччыгытый ду эбэтин бу бастакытын маннык таҕыстыгыт ду? Бастакын тахсан эрэбин Сылдьыахпын баҕарабын ээ, аһара били туох сирдэргэ бэлиэ сирдэргэ холобур Ленскэй столбы онну эҥин диэннэргэ баһаам бу. Күндү доҕоттор көрөргүт курдук бу олус интэриэһинэй бу сир анныттан ып-ыраас уу кэлэр. Маны дьоннор маннык куйаас сайыҥҥа өссө куттаннар иһэллэр билигин биһи эмиэ куттуохпут. Бу курдук олох кырылыйан ып-ыраас уу иһэн көрүөххэ эрэ. Олох туох да оһуобай. Биһи көрөөччүлэрбит булууһу көрөн бэркэ сөхпүт буолуохтаахтар уонна чахчы даҕаны дьиэ кэргэнинэн манна кэлэн хоно-өрөө ыппыт киһи, Сахабыт сирин кэрэ миэстэлэрин көрбүт, көрбүт киһи диир буоллаххытына күнү доҕоттор көрүҥ эрэ. Ночевать на территории Булуса запрещено. Ол аата эһиги манна балаакканнан хоно-өрүү кэлбэккит. Диэн манна суруллубут онуна хаамай-хаамай отто тутааҕа диэн биллэн турар территория трезвости. Уонна күндү көрөөччүлэрбит маннык эһиги ытык сирдэргэ сылдьан бараҥҥыт хайаан даҕаны бэйэҕит кэнниттэн бөххүтүн, хаххытын барытын олох хомунан илдьэ барыҥ диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Көрүҥ эрэ, хайдах курдук кэрэний биһиги Сахабыт сирэ. Булуус туристическай комплекска киирэргэ дьэ билиэт сыаната төһөнүй диэн үгүс көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Көрөргүт курдук бу улахан дьоҥҥо икки мөһөөх хоккуобай, сэттэ хаастарыттан 14 хаастарыгар диэри мөһөөх уонна сэттэ хаастарыгар дылы хаастаах оҕолорго буор босхо. Онон күндү көрөөччүлэр билигин биһигини кытары бары бииргэ бу турук хайаҕа кэлэн шөбатык тэҥҥэ бииргэ көрүөҕүн. Онтон хас биирдии иһэр биллэн турар кини кассаттан хаҕанар. Маныхатын биһи бастаан кассаҕа тиийиэххэ уонна маннаттан хас сыанаҕа дьэ бу манна киирэммит хынньаныахпытын сөп эбит тиийгэ барантан билсиэххэ дии. Баран көрүөххэ. Дьир ити курдук оттон хас биирдии хынньанан сиргэ барыта бэрээдэктээх ыраас буоларын курдук оттон бу ханаа курдук киирэр билиэттээх буолар оттон бу дьэ туруук хайаҕа оҕолорго биэһэн соккуобай эбит улахан дьоҥҥо мөһөөх биэһэн соккуобай. Ити баар хэтте хаастарга дьэ өссө буор босхо дьэ. Онтон үөһэ саастаахтарга эмиэ босхо, инбэлииттэргэ босхо, только ону конечно, книжкаларын көрдөрдөхтөрүнэ, манна дьээбилинэн уон аҕыста улата инбэлииттэрбит киирдэ. Оо, төһө элбэх киһи кэлэн барар холобур биир Онтон биир күҥҥэ арааһына это бу туох күҥҥэ холобур 500 киһи кэлэр өрөбүллэргэ. Только бу после пандемии хаҥа кэлэн эрэр. Биһи со второго этого работаем июля. Уонна балаан били туохтааммыт бастаан пандемия диэн укороченно. Оннуттан кэлбит дьоҥҥо желательно бастаан маска уонна перчатка биэрэр этибит. Но все кончилось. Аны был оннуга хуох кэлбитэ хайдах тутуохна айылҕа ааҕа сылдьаллар. Аны Сахабыт сирин бу араас улуустарыттан эрэ кэлэллэр дуу, аан дойдуттан маннык эмиэ көрө кэлээччилэр. Аха, оттон мотоциклынан итальянец кэлэн барбыта. Италияттан сылдьабын диэн. Алта Владивостоктан туохтар диэнэллэри били мотоциклистэр байкердэр алта буолан кэлэн баартара Москваттан кэлэн барбыттара а так ити куоракка бар филиппинкалар кытайдар таиландкалар маннык эмиэ туристическайынан кэлэн бараллар Очо бие билиэп бераҕын да Билиэппитин биһи билигин ылыахпыт. Ото күндү көрөөччү көрүҥүчү бу маннаҕар манна кэллэххэ бу харысхал диэн бу ыраастанар кэмпилиэги оскуола оҕолоро кытта оҥороллор эбит дии. Оскуола оҥорбуттар бу. Аха, наһаа чудук манна эмиэ ылыах көһөп. Онон дьэ баара хуоҕа бу мөһөөх биэн уна биэн оккубай уна тэһэттэ астаартан астарга диэри оҕолорго босхо уонна аҕа астаах дьоҥҥо босхо. Хайыны тутан турар улахан тиит турараллара. Ол онду киллэрэн ити барар манны көрдөрүөн сөп. Ол тиити кустахына эһиэхэ энергия кэлэр диэбитэ. Хордоҕой ойун онтон бурдук хаспаҕынан быһалыы киирдэхитинэ эһиги сыллааҕы куһаҕан негативкытын бартын ыраастыыр диэн. Кини манна кэлэн хонон өрөөн ыраастаан барбыта. Уонна итиннэ тоҕус былыргы били 17 үйэтээҕи тимири уһаарбыт олоҥхоҕо киирбит туруук хайа тимир уһаара таастарын оһохторун оннулара били тааһынан оҥорбут тобохторо бааллар. Ону киирэн эмиэ ити дьон көрөр. Мин соччутугар билигин барыахха уонна дьэ туруук хайа диэн хайдаҕый, тугу көрүөхпүтүн сөбүй уонна киһи бэл ыраастаныан сөбөбүт. Онон дьэ баран көрүөххэ. Дьэ баар эбит билигин. Дорооболоруҥ! Тыый! Манна алаадьы тылын онно хайа үрдүгэр туох баар сэргэ бааллар онно уураллар ууран бараҥҥыт хайыыгыт хаста далын Мин сиэстим. Хаһа далын сиигит конечно онно хаһа далаҕатын сэргэҕэ ууран бараҥҥыт Баҕа санааҕытын итэҕит, илин дьэкилигитин унаҕыт, хараххытын химэн, баҕа санааҕытын итэҕит, оччоҕуна баҕа санааҕыт туолар диэн. Так. Ону хас алаадьынанна ууруохтаахтарый туох диэн маннык өйдөбүл бар? Оттон бэйэҕит ис санааҕыттан биири да ууруохха сөп, үһү да ууруохха сөп диэн холобура. Өссө кимнээх буолар чайды алаадьыта кэлэр. Комплекс кытары хынньана кэлээччи элбэх буолааччы. Уну манна били тиит тиит мас диэтибит да. Тиит маһа куустахпытына энергиялабыт диэтилэр. Биһээ көмөлөһөөччүлэрдээхпит, кинилэр иһиниһирдиэхтэрэ, онно туохтарынан. Чэрэ сэм сайыгатта. Дугудук дьэ күндүгүрээччибит бугундук айах тутан алаадьылаан, үүттээх шэйинэн хас биирдии ыалдьыты көрсөллөр. Онуттан чахчы даҕаны биһиэттэн сыллааҕы энергиябытын биэрэр тииккэ олох тиийбит киһи диэн хадара ханаалаахпын. Он маныахаттан дьэ киһи чахчы даҕаны бу биһиги үүнэр сылга күүс-уох ылынан өссө саҥаны, сонуну айарга-тутарга дьэ биһиэхэ кыах бэриллиэҕэ. Наһаа үчүгэй дии. Аан бастаан ыраастанабыт, ол кэнниттэн дьэ биһи күүс ылынабыт. Бу бэйэбит айылҕабытыттан, онон дьэ баран көрөн иһиэххэйиҥ. Оннугунан эһиги эмиэ биһиги кытары тэҥҥэ бииргэ күүстэ уохталаныҥ. Баҕаһынаҕын этэмэ манна түнти биһигини киирэр ааҥҥа биэрбит алаадьыларынан айах тутуохтааххын. Бу үс сэргэнинэн биллэн турар бу манна дьэ түһэммит билигин биһиги күүс сэниэ ылабыт. Бу манна үчүбэтик үс сэргэҕэ кэлэҥин орон ортотугар ууран кэбиһэр эбиккин. Сүрдээх үчүгэй манна дьон бөҕөтө кэлэннэр билэллэр аҕай эбит дьэ манна уурулларын. Оччо иннэ эттэхпитинэ баҕа санаабыт чахчы туолар диэн мин эмиэ элбэхтэ истибиттээхпин. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр миигин кытары эһиги эмиэ тэбис тэҥҥэ маннык куйаар нөҥүө баҕа санааҕытын этиҥ, кыратык уоскуйуохха, наҕылыйыахха этиэххэ. Уонна дьэ манна туох баар баҕа санааларбытын, үтүөнү, сырдыгы санаан тураммыт дьэ алаадьыбытын уурабыт. Эһиги эмиэ эппит баҕа санааларгытын кытары уу дьэ тэҥҥэ хайыахпыт. Дьэрэ. Дьэ, барыта этилиннэ. Онтон билигин биһиги дьэ аны ыраастана барабыт. Барахха. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдуктан турук хайаҕа кэллэххэ, бу маннык ырбыыга киирэҥҥит эһиги ыраастаныаххытын сөп диэн этэллэр. Ол маныаха бу биир үрдүк түһүүлээх сир баар эбит, онно ол арыыттан эмискэ урдук сиринэн түһэртэн туттунар дьоҥо арыы маны ытыар оҕус сирэ баар. Бу арыы туруору түһүүтэ диэн ааттыыллар. Онон кыанар дьоннор бары манан түһэллэр, обургу кини кыанар буолаары бу үрдүк сиринэн түһэн ынараа өттүнэн бардахха биллэн турар арыы сытыар оһоҕос сирдээх, онон арыы налыччы түһүөххэ. Онон билигин көрөөччүлэрбит эмиэ бу курдук биһиги түһэн иһэр сирбитигэр эмиэ билигин чүй баатык бэйэҕит онтон барыта биһиэхэ көмөлөстүн диэн үчүй баатык баҕа санааҕытын этэн бараҥҥыт ыраастаныахха хайа мин кыратык эмэ чуумпуран түһэ туруохпун баҕарабын. Наһаа үчүгэй таастардаах эбит. Курдук биһигиттэн билигин ыраастанар эмиэ маска тиийиэхтээхпит. Онон билигин маннык кыбыллан түһэммит. Саамай үрдүк сиргэ кэллибит. Онон кыанар дьон бары манан түһэллэр диэбит онтон билигин дьэ эйигит манан түһүөҕэ уонна салҕыы айаннаан иһиэхин. Оо, көрүҥүтэ хайдах курдук манна үчүгэй да. Улаханнар үрдүк сиргэ турабын. Олох барыта көстөр буолуох көрдөхпүнэ саха сирин тыата барыта көстөргө дылы буолар. Бу курдук оттон үрдүк сиринэн түһэҥҥин бу ардах кэнниттэн игин арый баҕара сэрэхтээх оҕус буолан эбит үрдүк оҕус сирэ онон көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги бу манна кэллэххитинэ үрдүк сири талар буоллаххытына дьэ үчүгэй атах таҥастаах буоларгытынэр. Хобуча мин бу олох киэдэ бөҕөтүн кэтэһэ сылдьабын дии. Онтон дьэ шлепанцалаах им буоллаххытына мэһэнэхпэ арыйа эрдээх оҕус буолсу быһылаах эһиэхэ. Онон түһэргитигэр хэринээриҥ. Бу. Түһээппин кытары тута били баҕа санаабын этэр, энергиябын ылар тиит маһым турар эбит. Бу кэллибит. Ой, наһаа да өр кэллим диэхэ. Манна эмиэ туран, үчүгэй ээ оҕолор эмиэ баҕаһын аатын этэ кэллигит да, дьэ маладьыастар. Хантан сылдьааты оҕолор? Якутска. Дьокуускайтан да? Да, Дьокуускайтан. Ханна үөрэнэҕитий? Саха политехнический лицей. Ээ, хаһыс класскытый? Мин мин Айыы кыһата диэн оскуолаҕа үөрэнэбин. Үһүс кылааһы бүтэрдим. Оо, молодец, эн? Пятый. Бэһис кылааһы. Хай, кимиэхэ кэлэ сылдьаҕытый, маны хайыы кэлэ сылдьаҕытый? Эбээбэр кэлбиппит. Кини манна баар олорор. Наар манна кэлээччигит дуо, хаҥа кэллигит? Наар кэлээччибит. Көрдүү тонноор кыра оҕолор кытары бу манна кэлэннэр сыл аайы бу манна дьэ баҕа санааларын этэллэр эбит. Уонна ол иһин үөрэххитигэр үчүгэйдик буолуо дии. Маладьыастар. Ити курдук баҕа санааҕытын эттэххитинэ, биллэн турарыттан хас биирдии киһиэхэ туох эмит баҕа санаатын кини хайаан даҕаны толоруоҕа. Ити курдук, күндү көрөөччүлэрбит дьэ, тиит маспытыттан күүс-сэниэ ылан бараммыт бу маннык ыллыгынан билигин ити биһиэхэ биэрибит саҕаната эппиттэрин курдук тимир, тимир оһох уһаарыллыбыт, тимири уһаарар оһоххо бу манан таҕыстахпытына баалар ону билигин дьэбэтэҥҥэ бииргэ көрүөхэй. Турук хайаларга бу курдук өттүн эһиги ыллыктарынан тиийэҥҥит, билигин күүс сэниэ ылан баран чахчы даҕаны киһи сэниэ ылбытын кэнниттэн бу маннык тимири уһаарар оһохторо бу билигин хаалан хаалбыттарын эһиги бу көрөҕүт бу олох тааһынан барыта эргиллэн, эргиччи бүрүллэн сытар. Бу манныттан олохтоохтор этэллэринэн бу уон ахсыс үйэҕэ Беринг экспедицията бу маны тимиргэ наадыйаннар бу маннык бу турук хайа сиригэр билиҥҥи туругунан аахпыттарынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара бу манна экспедиция оҥоро сылдьаллар эбит. Кинилэр аахпыттарынан 17 билиҥҥи туругунан маннык оһоҕу булбуттар тимир уһаарар. Онон өссө дьиҥинэн төһө оһох баара биллибэт. Бу манна дьэ 16 үйэҕэ Беринг экспедицията кинилэр дьэ тимиргэ наадыйаннар тимири уһааран бу оһохторо бу билигин даҕаны биһиэхэ история кэрэһитэ булан хаалан хаалбытынан сүрдээх интэриэһинэй күндү көрөөччүбүт эһиги даҕаны соһуйбут буолуохтааххыт Беринг экспедицията манна кэлэн эһиги сиргитигэр уоккутугар тимири уһаарар оһоҕу оҥорбуттар эбит диэҥит. Онтон билигин биһиги салҕайыныахпыт тылы Геяҕа биэрэбин. Булууска турук хайаҕа сырыттыбыт, онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги Күрүлүүргэ кэллибит. Дьэ, Күрүлүүр хайдах эбитий? Хаһан да көрбөтөх дьон эһиги эмиэ баар буолуоххутун сөп. Онон дьэ Күрүлүүр туһунан билигин биһиги сиһилии билиэхпит. Дорооболоруҥ! Дьэ, онтон манна бу Күрүлүүргэ үлэлиир уолаттарга кэллим. Ааккыт кимий? Айсен. Егоров Слава. Эһиги манна тугунан үлэлиигитий? Охранник. Администратор. Сөп дьон бу Күрүлүүргэ дьаһаамай тугу көрө кэлэр эһиги бэйэҕит санааҕытынан? Манна кэлэннэр бу дьоннор хаччы төлөөн киирэллэр. Хаччы төлөөн киирэн иккилии мээх улаан кииртэн оҕоттон этэлэр ыл босхо оскуола отур бидди мээх. Уонна ветераннарга, инвалидтарга бесплатный ход киирэллэр. Һэ манна киирэн манна кэлэн онно тохтууллар. Онно тохтоон баран манна кэлэн түһэн хаарска түһэллэр, хөтүлүүллэр, ол түөр бараннар. Бу беседкаларга кэлэннэр олорон шашлыктыыллар, аһыыллар диэбит курдук. Уонна кэлэннэр били хонооччулар ол түөр бараллар. Били онно киэҥ булаадьа. Онно баран хоноллор, хайыыллар, палаакка туруораннар. Онно сынньаналлар, семейный отдых диэбит курдук. Онно онно эмиэ дьиэлэр бааллар, онно эмиэ араҥнырыллар. Оннук курдук. Дьон эргэ манна дьаһаамай тугу сөбүлээн көрөрүй? Тугу көрөн кэлээт даҕаны ыйыталларый ханан баарый диэн? Бу уубутун кэлэн көрөллөр. Та билим ата пааппытын. Барабыт тачча көрөххө. Уай, наһаа кыраһыабай дии. Олох дьиҥнээх били омук иһиттэн да үчүгэй водопад биһиэхэ манна дьэ көһүннэ. Уай! Сахабыт сирин биир кырасыабай миэстэлэриттэн биирдэрэ. Дьэ көрүҥ, хайдах курдук кэрэний биһиги Сахабыт сирин айылҕата. Дьэ бу хаһааҥҥыттан дьон күрүлүүргэ кэлэрий? 12 сылтан бу арендалаан олоробут. Онно 12 сылтан дьоннор кэлэллэр. Хот хаччы төлөөн киирэллэр. Сөп. Оны туох эмит бэйэтэ маннык туспа историялаах айын дуу буһир? Оо, оннук улахан историята суох, хата бу ытыктаах, маннык маны дьоно кэлэн аһаталлар, кэлэн диэбит курдук үрэхпитин кэлэн аһатан хайыыллар. Тордоох сылдьар кэлэн ардары көрдүбүт, манна хөтүөлөххө хөптөччүтүгэр. Бу манна дьиҥинэн көҥүллэммэт, бэйэлэрин ответственность хөтүллүүлэр, конечно. Аты били холка хэрэтиллибит барыларын, а так хөтүллүт сир онно пляжнай туох онно бар. Онно барыларын хөтүллүүллэр дьоннор. Бу курдук сыллата Мөндүр аҕа кэлэн сынньанааччылар үгүстэр. Бу көрбүт курдук манна бүтүн дьиэ кэргэнинэн кэлэннэр сынньаналлар. Онон хас сыл ахсын манантан үгүс киһи кэлэн өҥүрүк куйаас күннэргэ биллэн турар бу Мөндүр аҕар сөтүөлээн, сынньанан бу көрүлүүргэ дьэ күүс-уох ылынан бараллар. Маныаха оттон дьэ биллэн турар, билигин тилгиэ даҕаны кэпсэппитин курдук, туох баара бу ууга сөтүөлүүргэ, уоту отторго барытыгар оттон ирдэбили барытын күндү көрөөччүбүт эһиги тутуһуоххутун наада. Оттон сыл устата төһө элбэх киһи сынньанары ону биһи билсиэтибит. Сыл устата төһө элбэх киһи кэлэн барар? Примерно, грубо говоря, 2-3 тыһыынча киһи кэлэн барар. Манна кэлэн сынньаналлар. Биир күҥҥэ, например, хайдах күн буолар, например, бу күннээх күн буолар, бэҕэт көрдүү ити массыына бөҕөтө диэбит курдук. А так манна бултаах, ардахтаах күн буолаҕына, конечно, аҕыйах оҕус буолар. Оттон билигин манна хобот дьэ кэлиэн баҕалаахтар дьэ көрөөччүбүт олох көрөн олорбохто таһахайран үгүс өттүгэ билигин дьоҥ куйаас күннэр маныаха оттон дьэ уу дьэ чахчы бу күрүлүүргэ барар эбиппит диэн эмискэ санаатахтарына ол дьэ бүгүн биһи суолларын бу көрдөрдүбүт дии хайдах кэлиэххэ сөбүн онтон өскөтүн кэлэн түгэннэригэр мин манна кэлэн олохсуйуохпун сөптөөх условия баар да Олохсуйуохпун эптиэн бу манна аҕыйах биир икки күҥҥэ кэлэн бар аха конечно бар хот төлүүгүн манна анараа туохха төлөөн бараҥҥын онно киирэҥҥин төһө баҕар хас күн хас күнү ээ хас күнү дьаргынан хас күнү дьаргынан оттон дьиэлэр иһин баалар дьиэлэр баалар аха анне уопсай аҕыс дьиэ бар бэйэбитигэр икки улахан дьиэ ол кэҥэр тыынчылаахтар уонна кыракый дьиэлэр баалар алта дьиэ бар ол балтараа тыынчылаахтар диэбит курдук а так в основном дьоннор били палаткалаах кэлэллэр бэйэлэрэ диэбит курдук палаакалаах кэлэннэр манна сыталлар диэн. Онтон били дьиэттэн дьиэҕэ сытан бараннар хата дьиэ кэлиэхтэрэ диэбит курдук. Ол иһин дьоннор палаакалаах в основном кэлэн сыталлар. Оттон палаакалаах кэллэхпинэ холобур ол палаатка иһин төлүүбүн дуу эбэтэр онтукам босхо? Төлөөбөххүн. Эн манна киирээһиҥҥэ эрэ төлүүгүн били. Человека хаччылабыт уонна бүтэр киһиттэн. И все. Аха, онтон бу манна өскөтүн арай дьэ билигин көрөөччүбүт күрүүргэ ээ дьэ бардыбыт оччоҕуна диир буоллахтарына кинилэр. кинилэртэн туох ирдэнэрий? Кинилэр бэйэлэрин кытта тугу илдьэ кэлэллэрэ нааданы? Кинилэртэн бэйэлэриттэн палатка, уонна спальный мешок, оттон, конечно, туох мангал, шашлыктар булахтана астара диэби курдук. Онно в основном бүттэ. Отун ордук ханнык күҥҥэ кэлээччилэри бу үлэ күнүгэр дуу, эбэтэр оло өрөбүллэргэ? Выходной күннэргэ. Пятница, пятницадан халаан до воскресенья кэлэллэр. Онно элбэх киһи Онно элбэх киһи болар, тобус толору болар манна. Оччону мин арааһа баҕар өттүн билигин дьэ көрөөччүбүт өттүн эмиэ бу биһиги даҕаны өттүн уоппускаҕа барар түгэммитигэр үлэ күннэригэр кэлэхпитин сөп буолар. Кэлиэхтин сөп манна до сентября хаһан сезон бүтэр дылы баарбыт манна. Үөрүүнү кытта күүтэбит. Дьэ, онон күндү көрөөччү ити курдук эһиги өскөтүн бу күрүлүүргэ кэлэн иһинэн баара буоллаххытына инник бэйэҕитин кытары оттон биллэн турар бу маннык бу маннык үчүгэй айылҕаҕа оттон биллэн турар эһи палаткалаах кэлэн бараҥҥыт айылҕаҕа ытан сынньанан бу күрүлүүр сириттэн уотуттан күүс уох ылынаҥҥыт эһиги сынньаныаххытын сөп маныаха оттон ону биллэн турар эһиги бу уоттан ууттан сэрэхтээх буоларгыт эмиэ ирдэнэр. Уон өссө биир диэхпин баар бу манна кэлэн истэхпитэ маннык бэлиэ турар этэ. Төгүрүк кыһылынан төгөтүллүбүт уонна онно тыатааҕы уруһуйдаммыт. Уонна «Осторожно, медведь» диэн суруллубут онон. Онон тыатааҕылар бааллар да манна. Бу бүтэһик сылларга үс сыл иһигэр уохтар этэ. А так ол үс түөрт сыллааҕыта ол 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 үөһэ бааллар этэ. Күрүкэлии сылдьаллар этэ. Хаама сылдьаллар. Хаама сылдьаллар этэ. Көрдүгүт, онон ити курдук эһиги кэллэххитинэ биллэн турар, кинилэр эмиэ айылҕа оҕолоро, кинилэр эмиэ бу манна сынньанар иһин хиидэрэ буолуохтаах, маныаха оттон эһиги биллэн турар оҕолордоох иһин кэллэххитинэ кинилэри мээнэ ойуурга соҕотохтулан ыытан кэбиһэр биллэн турар табыллыбат. Онон эһиги сынньанар буоллаххытына бэлэмнэнэҥҥит, оҥостон кэлэхтиннэр уонна бу көрөҕүт, бу бүтүн дьиэ кэргэнинэн хантан баҕарар республика хайа баар муннугуттан кэлэн манна астына дуоһуйа сынньаналлар. Сахабыт сирин бу маннык кэрэ миэстэлэрэ ханнык баҕарар бу сынньаланар ыраах сирдэрдээҕэр дьэ саамай кэрэ уонна саамай үчүгэйин дьэ бүгүн өссө биирдэ бигэргэттим. Оннук оттон бэл диэтэр бу күрүлүүргэ кэлэн баран көрөөччүбүт балыктыахтарын кытары сөбөбүт. Алыһары, мундуну уонна эһиги туулаатаххытына даҕаны, онтон ол диэки көтүө бардаххытына спиннингнааҥҥыт эмиэ кыра балыктары хабыахтарын абанан сынньанарга миһэннэх баар эр да дьоҥҥо саамай табыгастаах сир. Аха. Киһи манна кэлэн чахчы даҕаны дууһалыын, санаалыын, оноолуун сынньанар эбит. Киһи хайдах эрэ элбэҕи да токкуйдуур уонна бу мин Саха сиригэр төрөөбүппүнэн киһи чахчы даҕаны киэн туттар эбиппин дии саныыр. Онон хайа даҕаны ол били Таиланд да буоллун, Турция да буоллун, ол кытылыттан, ол муораларыттан биһиги даҕаны үрэхтэрбит, өрүстэрбит туохтан да хаалсыбат ураты кэрэ көстүүлээх Сахабыт сирэ буолар. Өссө биирдэ эһиэхэ санатабыт, биһиги Хаҥалас улууһугар дьэ бу ытык сирдэригэр, сынньалаҥ сирдэригэр биһиги сырыттыбыт. Ол курдук аан бастаан биһиги улууска, ол кэнниттэн Туруук хайаҕа, онтон бу дьэ биһиги түмүктүүр миэстэбит күрүлүүр буолла. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар хас биирдиигитигэр махтанабыт. Онон бу дохсуннук устар бу биһиги үрэхпит курдук эһиги эмиэ санааҕыт дохсун, күүстээх санаалаах буолун диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. Умнуллубат самаан сайыны эһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри!